Accá, hakú. Uggúa midilim bazaiyóre dahóse sai. Ó bazi hakú. Midilim kiyólla ettór? Ói ar no mataiyó. Añdá maincé hoótte gúm za? Añdá maincé raitta gúm za de eri. Ratiya gúm za de thík asé. Ítara raite ói de yián keéngorí hoó de re? Cába. Zula iín bicí moza né? Sai eggúa than sai, sai thaniyar há sai. Bazi hala hakú. Idu keén gorór, ki hoó din engori thaniyóre. Háñca táñca óile soóna bahazi ól. Moza niki? Bicí moza? Eé? Ó bazi, ki há há sas na. Daine háfan hái féladde dairek. Accá, thík asé. Hakku, uggúa dhas goró sai, tuñí hoilla nasi zano de. Hakku, ó hoillar bazi. Óiye de, maincé hoibó de, ar no nasiyó. Deikkó né bái aññí? WP e soil diyé de, uggúa telor thenki diyé de uá. Telor fotó ibá loi de bas zaito no de, de ekkuare feti banai félai de, deikkó né? Accá, tuñí to bála Ingrezi zano. Ó, zani. Hácfatalot loi zabar age rugi mori giyói. Yíanor Ingrezi ki óibo? Asóle aññí Saudi Arob táki to, toi Ingrezittún aré Arobi beci, beci zani. Arobi hoiyúm né? Accá, thík asé, tóile hoó. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Óne ki sóro sóro sinta goré de maincóre héckara gorón? Na, sóro maincé sóro sóro sinta goré de ítarare héckara gorá no za. No gorí aññí. Kiyólla hoibáre né dhoóñr biyaram ói de tollai.